Shalom ma hubanta haganup. Shalom. Halani domma das panorangni, sihol ma pungkahonta ibadahta, ai ma ibadah parnaik ni Tuhan Yesus. Jadi bani sadari on na melayani ai ma seksi Bapa Resort Bekasi tene. Jadi ijon mungkin ipasiokkan nami lobe na songon sipartugas bani ibadahta sadari on. Siparambilan ai ma Bapa Pendeta Jules Purba, siparagenda Bapa Sintua John Radiaman Purba, sibandoding Sintua Jamarden Saragih, untuk singer domma siap tene. Jadi sebelum ipungkah hita ibadahta, parlobe ma mangalop hita gogoh hubani Tuhan. Jadi pangindoan nami hubani Bapa Pendeta nami ase bahen ham ma tonggonta. Dear, paima pungkah hita kebaktianta, parlobe hita ibagas tonggo, martonggo ma hita. I ruang konsistori on tongon Tuhan, hanami parhorja kuriamu, riap marlompit tangan marunduk ni uhur, marsombah manrogop i lobeimu mamuji pasangapkon Ham. Marhiteihon tongkin nari sihol ma ipungkah kebaktian, ai ma Minggu parnaik Tuhan Jesus hu nagori atas. Pasu-pasu Ham hanami marhiteihon ibadah on, ase marulih hanami haganupan. Pasu-pasu Ham siparugasmu bani kekurangan, keterbatasan pakon kelemahan nami, ase Ham ma patalupkon hanami mangidangi i tongah-tongah kuriamu. Bere Ham gogoh na humbamu sonai kuriamu haganupan. Tarima kasih ma Bapa, ibagas Kristus Jesus Anakmu in, mamungkah ronsi mangujungi holi kebaktian parnaik Tuhan Jesus hu nagori atas. Tuhan ma na mamasu-masu. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa do Raja, marpahean hamuliaon do Ia, marpahean anjaha margonditkon hagogohon do Jahowa. Tongon, ipajonam do dunia on, seng anjai dugur. Totap do paratasmu humbani na basa ia. Humbani mula ni mulani domma dong Ham. Hubani do galangkononnami goluhnami. Hubani Naibata na talup sombahon pakon pujion ronsi sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata parkuasa, ibagas Jesus Kristus, na dob naik hu nagori atas. Pujionnami do Ham, na markuasa, janah na marhotak i harajaonmu. Ham do Naibata Jahowa, na marmulia janah pintor. Raja ni sagala raja na markuasa bani sagala na adong. Roh do nuan hanami marsombah hu Bamu, martarima kasih do hanami, halani holong pakon hasintonganMu na totap talar i tongah-tongah ni dunia on. Ham Tuhan, sitompa sagala na dob adong, pakon na adong nuan, ronsi na sihol adong ope. Pujionnami do Ham, janah padaskon tonggo hatarimakasihonnami bani sagala na dob ilayakkon Ham hubennami. Jalo Ham ma tonggo ampa parsombahannami, Ham Tuhan Naibata Alfa pakon Omega, Naibata na pansing, janah totap ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 79, ayat 1, 2 pakon 3. Riap ma hita jongjong. Bani na ipestahon hita nuan pardingatan parnaik ni Tuhan Jesus Kristus, isadari hita do paboa pardalanan ni goluhta hotop do pataridahkon na hurang porsaya hita bani kuasa ni ibagas na mandompakkon dunia on. Halani ai, dear ma haganupan hita mangaku janah mansopotkon dosanta i lobei ni Tuhan, pasal haporsayaonta na gati lang sadalan pakon pargoluhonta. Martonggo ma hita. Roh do hanami nuan manrogop janah marsombah i lobeiMu, Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur, bani ari na marsangap on. Mangakuhon pakon mansopotkon dosa hurang ni haporsayaonnami hu Bamu. Tongtong do idodingkon hanami pasal hagogohon ni kuasa-Mu bani haganup na tinompa-Mu. Tapi pandalankononnami hotop do patiridahkon hira na so adong kuasa-Mu dompak na masa na idompakkon hanami, khususni bencana pandemik COVID-19 nuan on. Ham Tuhan, urupi Ham ma hanami, ase totap porsaya janah martenger ni uhur hanami bani kuasa ampa hagogohon-Mu, mangatasi sagala na masa, janah ase totap hanami marpangarapan dompak hagoluhan na totap na dob ipasirsir Ham bennami. Amen. Tangar hita anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ia do pardearan pasoloseihon sagala dosanta, tapi seng pitah dosanta, tapi dihut do dosa ni haganup dunia on. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 451, ayat 1, 2 pakon 3. Sihol do uhurhu patimbulhon Ham Jahowa, na pagoluhkon na pardosa. Sanggah na hujilo, Bamu laho mangurupi, sirsir do Ham na mambalosi. Itogu Ham do ahu humbani lombang bagas, i ma ianan hagolapan. Sai boban Ham ma ahu nagori atas, ase tongtong marhasonangan. Ganup parmusuhku seng lopas Ham marmega, manakut ahu bani jabolonni. Ipatuduh Ham do ahu bani dalan na dob tuah, tongtong do Ham mangkasomani. Itogu Ham do ahu humbani lombang bagas, i ma ianan hagolapan. Sai boban Ham ma ahu nagori atas, ase tongtong marhasonangan. Ham do patorsahon pardalanan ni goluhku, ase ulang ahu tarbador. Ham do paringotan dompakku bahen gatarhu, ase boi ahu marmalas ni uhur. Itogu Ham do ahu humbani lombang bagas, i ma ianan hagolapan. Sai boban Ham ma ahu nagori atas, ase tongtong marhasonangan. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Ulang mabiar, age ulang ham gobi, laho mandompakkon goluh dunia on. Tuhan Jesus bahen ham batar-batar, talu do kuasa ni dunia on. Bahen na sonang, age bahen ham na masih, ulang das lupa ham martarima kasih. Sai sintong do padan ni Tuhan in, dob manaron dousa dunia on. Sai pabulus ma uhurmu dainang, sai pabulus ma uhurmu ham bapa. Sai tawangkon ma Tuhan Jesus in, ulang ham soyang manaron in ganup. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 381, ayat 1, 2 pakon 4. Hata ni Tuhan in. Paima itangar hita hata ni Tuhanta, ase parlobei martonggo ma hita. Martonggo ma hita. Idop ni uhur ampa damei na humbani Tuhanta Jesus Kristus, in ma na tongtong mangkasomani nasiam bani na mandalani ari-ari ni goluh on. Amen. Salom ma banta haganupan. Horas. Nasiam bapa, inang na maposo, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, hata ni Tuhan banta bani Minggu parnaik ni Tuhanta Jesus Kristus, ai ma ibuat humbani Evangelium Markus bindu 16, mamungkah humbani ayat 15, ronsi das hubani ayat 20. Sahali nari, bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Tuhan na sihol ondos hubanta bani kebaktianta sadari on, ai ma ibuat humbani Evangelium Markus bindu 16, mamungkah ayat 15, ronsi das hubani ayat 20. Songon on ma hata ni Naibata, ase ibasahon hanami, riap hita mangihut-ihut ibagas uhurta. Dob ai nini ma hubani sidea: Laho ma hanima hu sab dunia on, ambilankon hanima ma Ambilan na Madear in bani sagala na tinompa. Na porsaya anjaha na tardidi, dapotan haluahon, tapi na so porsaya, hona uhum do. Anjaha on ma tanda na mangihut bani na porsaya: Marhitei goranku, usiron ni sidea do sibolis, anjaha marsahap na baru do sidea. Jomputon ni sidea do ulok, anjaha age pe iinum rasun hamatean, seng pala mahua sidea. Tampeihonon ni sidea do tanganni bani na boritan, gabe malum ma sidea. Tuhan Jesus, dob marsahap Ia pakon sidea, tarangkat ma Ia hu nagori atas, anjaha hundul ma Ia i siamun ni Naibata. Tapi laho ma anggo sidea mangambilankon Ambilan na Madear in, huja-huja pe, iurupi Tuhan in do sidea, anjaha ipatotap do ambilan ni sidea ai, marhitei tanda na mangihut ai. Nai ma das ni hata ni Tuhanta. Sahali nari hita ganup kuria ni Tuhan, saresort Bekasi, salom ma banta haganupan. Sadari on, hu gareja do hita tene. Ai ma mamestahon, merayahon parnaik ni Tuhan Jesus hu nagori atas. On ma bapa inang na maposo, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, na irayahon hita tene. Marhiteihon hata ni Tuhan on, nasiam bapa inang na maposo, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, setidaknya ada tiga pesan rohani yang mau disampaikan oleh kebenaran firman Tuhan untuk kita gumuli bersama di dalam kehidupan ini selaku orang yang percaya kepada Yesus Kristus. Pesan rohani yang pertama, Bapak Ibu Saudara na maposo hita ganupan, ai ma sihol do ihatahon ijon tene, bahwa Tuhan mengkehendaki supaya orang percaya ikut ambil bagian dalam misi kerajaan Allah. Inilah Bapak Ibu Saudara na maposo, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, na gabe pesan rohani marhitehon ai ma ambilanta. Sadinari ai ma Tuhan mengkehendaki supaya orang percaya ikut ambil bagian dalam misi kerajaan Allah. Bapak Ibu Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, nats khotbah kita ini adalah bagian dari parentah Tuhan na parpudi tene. Paima tarangkat Ia hu nagori atas. Perikop ni ambilanta on, ai ma himbauan tonah na parpudi hubani Tuhan Jesus Kristus, paima tarangkat Ia hu nagori atas. Jadi hita ganupan na hinarga ni Tuhan, anggo tonah-tonah na parpudi ai berharga tumang do ai tene. Dan sangat dinantikan. Hita pe anggo dong halak hasomanta, diha-dihanta, keluarganta na laho borhat, aha tonahmu na parpudi do ninta. Jadi on pe sonai do. Adong tonah, adong parentah ni Tuhan na parpudi, paima tarangkat Ia hu nagori atas, hubanta halak na porsaya in. Aha ma nangkin ai? Ai ma bahwa Tuhan mengkehendaki supaya Bapak Ibu Saudara, orang yang percaya itu ikut ambil bagian dalam misi kerajaan Allah. Bani ayat 15 ihatahon do ijon tene. Bani ayat 15 ihatahon do sonon. Dob ai nini ma hubani sidea, laho ma hanima. On ma bani bahasa Simalungun. Bani bahasa Indonesia ihatahon do ijon, pergilah. Dalam bahasa Inggris disebut di sini go into. Jadi Bapak Inang hita ganup na hinarga ni Tuhan, on bani bahasa Gorik, bani bahasa Junani adalah sebagai kalimat imperatif aktif yang artinya bahwa Tuhan itu menyuruh orang percaya bukan menjadi orang percaya yang pasif, bukan menjadi orang percaya yang menunggu, bukan menjadi orang percaya yang diam tanpa berbuat. Tapi Bapak Ibu Saudara na maposo, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, Tuhan mengkehendaki bahwa orang-orang percaya itu adalah orang-orang yang berbuat untuk kerajaan Allah di muka bumi ini. Ai do ihatahon, pergilah. Laho ma nasiam, go into the world. On ma ai ma hata ni Tuhan. Jadi sadinari Bapak Inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, marhitehon ai ma hata ni Tuhan ambilanta sadari on, Tuhan sihol mengkehendaki tene, ase kita sebagai halak na porsaya adalah orang-orang yang percaya ikut terlibat bani ai ma pemberitaan harajaon ni Naibata i dunia on. Baen hanami sada contoh, sada ilustrasi, Bapak Inang hita ganup na maposo, bahwa bergereja itu sering seperti bermain sepak bola di dalam stadion. Dalam permainan sepak bola di stadion ada tiga kategori. Kategori yang pertama adalah pemain aktif. Mereka ikut bermain di dalam. Tetapi ada juga penonton, di mana penonton itu akan berteriak hore di saat dia suka, tetapi dia akan bersungut-sungut di saat dia melihat pemain tidak menjalankan tugasnya. Tetapi ada juga, Bapak Ibu Saudara, hita ganupan komentator. Jadi dong do komentator bani permainan bola ini. Mungkin dia tidak tahu bermain bola, tapi anggo komentator boi pedas-pedas. Maunya si anu begini, maunya si anu begini, biar gol, biar begini, biar begini. Jadi Bapak Ibu Saudara, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, bahat do homa hita na margereja on sonai. Adong do na ikut terlibat, na langsung mangkobaskon, tapi adong do homa pitah manonton, tapi adong do homa pitah mansahapkon pakon na legan, pakon na legan. Tapi ijon, kebenaran firman Tuhan mangindohon hubanta haganupan, ase hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, kita ini adalah orang-orang yang ikut terlibat bani misi kerajaan Allah. Karena itu, sadinari, Bapak Ibu Saudara na maposo, kita semua dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Melalui kebenaran firman, firman Tuhan meminta kepada kita semuanya, Tuhan berseru kepada umatnya supaya kita ini adalah orang-orang yang percaya, yang ikut terlibat untuk ambil bagian dalam misi kerajaan Allah di dunia ini. Walaupun mungkin dalam situasi COVID ini, Bapak Ibu Saudara, mari kita ambil bagian. Apa yang bisa kita lakukan? Pekerjaan baik supaya dilihat orang, supaya kemuliaan nama Tuhan semakin dipuji dan dimuliakan di mana pun kita berada, melalui kehadiran. Ulang pitah menonton dassa hita, ulang pitah menanti dassa hita, ulang pitah bahkan memberi komentar dassa hita. Tapi melalui kebenaran firman, kita diingatkan supaya kita ini adalah, hita on ai ma jemaat-jemaat Tuhan na ikut terlibat bani misi harajaon ni Naibata. Tuhan mangkatahon nongkan ai, laho ma nasiam, beritakanlah harajaon ni Naibata, beritakanlah Injil. Jadi on do ipangindo hubanta tene, na maposo, bapa, inang, hita ganupan. Ipangindo Tuhanta, ipangindo Naibata ijon, ase hita on bukanlah jemaat yang pasif, bukanlah jemaat yang diam, bukanlah jemaat yang menunggu, tetapi sonaha ase hita dihut terlibat bani misi harajaon ni Naibata. On ma na ipangindo Tuhan. Pesan rohani yang kedua, Bapak Ibu Saudara, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, boi tonggor hita bani ayat 17 das bani ayat 18. Aha do nini ijai? Jelas isobut do ijon. Bani ayat 17 das bani ayat 18, age basa hanami ayat 17. Anjaha on do tanda na mangihut bani na porsaya, marhitei goranku, usiron ni sidea do sibolis, anjaha marsahap na baru do sidea. Jadi Bapak Ibu Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, pesan rohani yang kedua adalah bahwa ada tanda-tanda yang melekat bagi orang yang percaya dalam perjalanan kehidupannya bani goluh on. On ma na ipatugah Naibata tene hubanta. Adong do tanda-tanda yang melekat bagi orang yang percaya. Tanda aha do na melekat hubanta sehingga harajaon ni Naibata boi semakin berkembang di dunia on, di sekitar kita. Bapak Ibu Saudara, saya mengambil satu contoh, yaitu bagaimana terjadinya gereja di Eropa menjadi gereja negara. Awalnya, kita melihat sejarah, Bapak Ibu Saudara, awalnya kehadiran gereja di Eropa tidak disukai. Tidak disukai oleh pemerintah dan juga tidak disukai oleh masyarakat. Tapi perlahan tapi pasti, Bapak Ibu Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, lama-kelamaan gereja menjadi gereja negara. Padahal awalnya adalah gereja itu gereja yang dibenci. Kehadiran gereja tidak disukai. Tapi berjalan proses, gereja menjadi gereja negara. Bapak Ibu Saudara, apa penyebabnya? Penyebabnya adalah ada tanda bagi orang-orang percaya pada waktu itu, di mana orang-orang percaya adalah orang yang setia kepada Tuhan, walaupun mereka dihantam, walaupun mereka dimaki, walaupun mereka dibasmi, tetapi orang percaya pada waktu itu setia kepada Tuhan. Itu tanda yang melekat bagi orang yang percaya. Yang berikut, Bapak Ibu Saudara, bahwa orang percaya pada waktu itu tidak membalaskan kejahatan dengan kejahatan. Tapi justru sebaliknya, orang percaya kepada Tuhan membalaskan kebaikan oleh kejahatan. Walaupun mereka dihantam, walaupun mereka dibasmi, walaupun mereka diberangus, Bapak Ibu Saudara, Tetapi orang percaya pada waktu itu selalu berbuat baik, selalu melakukan kebaikan-kebaikan, sehingga banyak orang menjadi salut, banyak orang menjadi merasa luar biasa. Orang Kristen itu luar biasa. Yang berikut tanda yang melekat kepada mereka adalah bahwa orang Kristen itu tidak pendendam. Walaupun mereka dimaki, walaupun mereka diberangus, tetapi orang Kristen tidak pendendam. Tetapi mereka terus mengasihi, mengampuni, saling memberi, saling berbuat. Oleh karena tanda-tanda itu, Bapak, Ibu, Saudara, banyak orang pada waktu itu, negara menjadi salut, negara menjadi merasa luar biasa kehidupan orang Kristen. Mereka begitu baik, mereka mengasihi, mereka sungguh setia, sehingga, Bapak, Ibu, Saudara, negara mengakui bahwa gereja itu adalah gereja negara. Jadi, Bapak, Ibu, Saudara, itulah latar belakang kenapa gereja menjadi gereja negara. Oleh karena tanda-tanda yang melekat, kebaikan-kebaikan yang melekat di dalam kehidupan mereka. Jadi, Bapak, Ibu, Saudara, ini juga menjadi perenungan, pertanyaan kepada kita. Tanda apa yang melekat pada kita pada saat pandemi COVID ini? Adakah di dalam diri kita kesabaran? Adakah di dalam diri kita, Bapak, Ibu, Saudara, kekuatan sehingga kita adalah orang Kristen yang tangguh? Jadi, kalau kita melihat di teks kita ini, tanda-tanda yang diberikan kepada orang percaya itu adalah mereka boi mangusir setan. Sidea boi marsahap na baru. Pakon na legan, pakon na legan. Jadi ai do mambahen hita ganupan na hinarga ni Tuhan, gereja itu menjadi bertumbuh, disukai, halani sifat bangko na melekat bani kehidupan sidea. Jadi on do homa na gabe pertanyaan hubanta tene. Tanda aha do na melekat banta sondahan on? Apakah kita langsung bersungut-sungut? Apakah kita langsung mengeluh dilihat oleh orang lain? Apakah kita langsung down, tidak lagi bergairah berkebaktian, mambahen partonggoan i rumahta be? Tanda aha na dob banta? Atau justru sebalikni, Bapa Inang, haganupan hita na maposo, marhitehon serangan virus corona on, adong tanda na ididah halak, ketangguhanta, kesabaranta, kekuatanta. Ada sukacita walaupun situasi badai yang begitu keras, tetapi justru kita tidak terhempas. Aha do tanda na ipataridahkon hita i tongah-tongah kehidupan on, bani situasi pandemi COVID-19 on? Aha do tanda tene? Jadi ijon ipatugah marhitehon ambilanta bahwa adong tanda na maningon ipatugah sidea. Baru pesan rohani na parpudi na terakhir, isobut bani ayat 19 das bani ayat 20, bahasa Tuhan bekerja dalam kehidupan kita di saat kita ikut terlibat dalam misi kerajaan Allah. Isobut do homa on, Bapa Inang hita ganupan, bani Mateus 28 ayat 29b tene. Ibasahon hanami: Tonggor ma, sai na hasomanonku do hanima ganup ari, ronsi roh ujung ni dunia on. Jadi Bapa Inang hita ganupan na hinarga ni Tuhan, ibagas hita mangkorjahon na madear, ibagas hita manaksihon pasal harajaon ni Tuhanta, firman Tuhan berkata bahwa Tuhan akan selalu bekerja, manramoti, mangajari, mamparmudu-mudu, manogu-nogu hita. Age bani situasinta on tene, Tuhan tidak akan meninggalkan kita. Bahwa Tuhan bekerja untuk kita, pos ma uhurta. Mari percaya, marondos, martonggo hita hubani Tuhan. Tuhan akan selalu menyertai, marhorja pakon manramotkon hita, padohor hita hadirionta hubani Tuhanta Naibata. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih diatei tupa ma tongon Tuhan, sombahkonon nami Bamu. Malas tumang uhur nami, marhitei marhiteihon Minggu Parnaik, ipasirsir Ham do hape inganan bannami, inganan na totap ronsi sadokah ni dokahni. Ase ulang mandolei hanami i tanoh on, age pe bahat na masa, bahat pergumulan, bahat sitaronon. Ase boi ma hanami tongon, Tuhan, setia ibagas Tuhan, setia mangkobaskon na madear, setia dan ihut terlibat bani misi harajaon ni Naibata. Lang pitah penonton do hanami. Tarima kasih ma Bapa, tarpuji ma Ham. Pasu-pasu Ham hata-Mu in, marurat marbuah, marhidorat bani hadirion nami. Pasu-pasu Ham homa haganup kuria-Mu, tarlobih kuria-Mu saresort Bekasi on. Ase Ham ma tongon, Tuhan, mampardiateihon, mangkawahkon, manatap hanami, bere Ham gogoh semangat, ulang gabe galek, ulang gabe mandolei, tetapi tetap bersemangat hanami. Sonai ge tongon, Tuhan, pasu-pasu Ham ma pelayanan setiap kebaktian, pelayanan kebaktian partonggoan, kebaktian Minggu. Ase siholan hanami haganup kuria-Mu. Martonggo ma hanami bani kenaikan-kenaikan kelas niombah nami. Age tingkatan na berbeda, SMP, SMU, fakultas. Ham ma pasirsirhon na madear hubani generasi nami. Tarpuji ma Ham tongon, Tuhan. Haganup kuria-Mu na mungkin berdampak sangat marhiteihon corona on, bere Ham ketangguhan, kekuatan humba-Mu bani sidea, bennami ganup, ase ulang gabe mandolei hanami. Andohar ma tongon, marhiteihon Minggu Parnaik on, naik ma homa haporsayaon nami, marnaik ma homa tongtong age kerinduan nami, mamuji pasangapkon Ham. Ibagas Kristus Jesus Anak-Mu in, martonggo marondos hanami, Tuhan ma mandompahi hanami haganupan. Amen. Paima iondoskon hita gallanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14, songon on ma hata ni Naibata. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Ari patumpu hita ma galanganta. Sanggah patumpu galangan, mandoding hita humbani doding Boras Tenger. ma hita jongjong. Ham Tuhan Naibata Bapa nami paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhur nami hu Bamu, halani hun Bamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu na gabe galangan nami, diri nami, pakon humbani hinadongan nami, na dob binereMu hubannami. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkon nami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonMu lambin marhataridahon i dunia on. Ungkab Ham ma uhur nami marhitei TonduyMu, ase lambin ididah, ibotoh, janah ihamalaskon uhur nami buei ni silayak-layakMu, na dob ijalo hanami, pakon na sihol bereonMu ope hubannami. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangan nami na patut galangkonon nami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-elek nami on, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tonduy, daging, uhur ampa gogoh ni in. Tonduy, daging, uhur ampa gogoh ni in, ulang bahen hasam, sai Bamu ma in. Ingot gok Bamu, au idop Bamu. Ase saud martua au jabolonMu. Ham Tuhan Jesus Kristus, na dob naik hu nagori atas, janah hundul i siamun ni Naibata Bapa in. Malas do uhur nami, mardingat na dob saud do haganup sura-sura ni Naibata Bapa, laho mambere haluahon hubani dunia on. Ai ma marhitei na dob saud Ham naik hu nagori atas, mulak hubani hasangaponMu, domma ipabangkit Ham gabe Raja ni sagala raja, janah gabe malim bolon, mangapiti sagala na porsaya, ase parrupei bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Pargogoi Ham ma hanami kuriaMu, ase totap mangarap janah marhaporsayaon hu Bamu. Pasu-pasu Ham homa sagala horja ni kuriaMu, ase lambin doras parrarat ni harajaonMu. Maidop ma uhurMu, jalo Ham ma tonggo nami on. Ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dousa ni hasoman na mardousa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma nasiam, janah papansing nasiam ma Kristus Tuhan in ibagas uhur nasiam. Tongtong ma nasiam sirsir patorangkon bani haganup halak, na manungkun nasiam pasal onjolan ni pangarapan nasiam. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Salom ma banta haganupan. Tuhan ma manumpaki hita. Horas.